So today we're going to find out what happens when you leave your cheese in the refrigerator for 5 months while you go away. 5 months ใช่ไหมคะเราจะดูนะคะว่าเราทดสอบกัน is a test that we want to see how the cheese is going to be จะเป็นยังไงบ้างถ้าเราทิ้งชีสไว้ในตู้เย็นธรรมดาเป็นเวลา5 เดือนนะคะเป็นชีสที่ already open เนี่ย Yes, right. This is a big piece of cheese. That was cut from a block of Grana Padano, which is like a Parmesan cheese from Italy. So it's a hard cheese. It's a very, very nice cheese. It's quite an expensive cheese, actually. What is the name of it? Grana Padano. Grana Padano เป็นชีส from Italy นะคะชีสแข็ง hard cheese like Parmesan, like you'd sprinkle over your pizza or your salads. It's very nice in salads. It's a little bit less tangy than the Parmesan, a little bit milder than Parmesan. ก็ไม่เค็มมากนะคะถ้าเราใส่ไว้บนสลัดอะไรพวกนี้ก็จะอร่อยใหญ่มากเลยนะคะค่ะตอนนี้เราก็จะดูว่าหลังจาก5 months นะคะ5 เดือนที่เราทิ้งเอาไว้นะคะในตู้เย็นธรรมดา This is gonna when we open this up it might look a little scary but you know cheese is basically the process of curing cheese is mold so it's going to have mold on it and that's what we're going to see. We're going to trim the mold off and it should be fine because cheese molds when you know they may be stored sometimes well certainly for months and often for years. You know the good cheese can be a couple of years in storage to mature when they call mature. So this is going to be extra matured cheese. We hope we'll see then if the flavor is any different. เปิดเลยค่ะ Shall we open? อย่าเปิดเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างหลังจาก5 เดือนที่เราทิ้งเอาไว้นะคะเพื่อจะดูว่าคุณภาพของชีสมันจะมีลาขึ้นมามากเท่าไหร่ชีสตัวนี้เป็นชีสแข็งนะคะซึ่งเราหาซื้อไม่ได้ง่ายนักในที่เราอยู่เราก็เลยซื้อเป็นแบบเป็นดิวเป็นกลมใหญ่ๆแล้วก็แบ่งกันกับเพื่อนบ้านใครจะเอามากน้อยเท่าไหร่how many kilo that we bought this one let's check it out It was almost 3 kilos when we bought it เกือบ3 กิโลที่เราซื้อนะคะตัวเองชอบมากเลยชีสต่อให้มันขึ้นลาก็ชอบแบบขอดมก็หอมมากเนาะ It smells like very pungent cheese เพราะว่าตัวเองชอบบูชีสนะคะมันจะกลิ่นมาแรงมากกว่านี้ So there's the name of it Grana Padano yeah okay See that? It's not so clear but it's okay Learn Oh yes okay Got it? Grana yeah Padano Right okay Italy Okay the moment of truthสวยนะ Looks like blue cheese. You want you want go for anything or okay look at that Actually, the box of gloves would be better enough. Oh, this is from the new blok โอเคเขาก็จะไปเอาถุงมือของเขานะคะนี่ดูแสงไฟนี่ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงเรามาดูกัน Those just kind of slippery in there. Oh, okay. Okay. Yeah, so I prefer a surgery glove. Surgery glove. We're going to be performing surgery with sharp knives, and so I don't really want to use a slippery, oversized glove for this. Then we get this off. คุณสตีฟจะชอบ surgery glove มากกว่าเพราะว่ามันไม่
มันไม่ลื่นไม่อะไรอันนี้ก็จริงๆแล้วสวยมากเลยลูกในYeah, it's like blue cheese. So obviously this didn't look like this when we put it in the refrigerator 5 months ago. It was just a nice creamy color. นะคะใส่ไปใกล้ๆชีสบล็อกนี้นะคะ5 เดือนในตู้เย็นธรรมดาซึ่งเราทิ้งเอาไว้ตั้งใจทิ้งเอาไว้จริงแล้วเพราะว่าคลิปนี้ต้องการจะเห็นชีสบล็อกนี้นะคะเราก็จะมาดูกัน So you can see this is the original wax or coating on it, whatever they use, and then this is from the cut side. So normally the mold happens on the outside here, but some cheeses, as you know, they mold on the inside. Blue cheese. What is blue cheese? Blue cheese is cheese with mold inside of it. There are so many different types of cheeses and how they use their mold. So. ดูว่าเขาจะพุ่งไปขนาดไหน I'm going to kind of like a scrape. Well, not that. It's not that deep, yeah. No. Because it's a hard cheese. Right. สวยมากสวยมากเราไปอยู่ในเมืองที่มีชีสตัวครอบครัวของตัวเองที่ชอบมากชีสเราก็ที่ไหนก็พยายามซื้อสวยมากก็โอเคนะเราเป็นคนชิม Right. Nice. จะโฟกัสไปที่ปลาที่ให้ดูถ้าเกิดเป็นคนเอเชียนี่เห็นตกใจครับ scary. Yeah, a lot of people would look at that and go, "Oh, this is no good anymore." But I mean, this is an expensive block of cheese. In the country wherever you're watching from, this is not a cheap cheese anywhere. So, we want to preserve it as much as possible. And it's a very nice cheese too. I mean, if you haven't tried this cheese and you like Parmesan cheese, you definitely like the Grana. มันจะไม่เค็มอะค่ะมันรสชาติเขาจะไม่เค็มมากทานเปล่าๆได้ I'm not entirely sure, but I think that it's a Parmesan-like process that they use to make this cheese, but it's not from the Parmesan area, the traditional Parmesan. So it's kind of like, when you have other food stuff like champagne, for example. Champagne's only champagne if it's from the region of Champagne in France. And everything else is sparkling wine. This is the sparkling wine of Parmesan. But it doesn't make it any
less good. It's actually, some people prefer this to the Parmesan. Depends on what flavor you're looking for. Except Parmesan's a little bit more pungent, a little bit more spicy. You might have it piquant, which is why Parmesan gets used in such small amounts, in most dishes. Because it has a lot of flavor. You don't need a lot. The Parmesan cheese is also hard cheese. It's a hard cheese, so this is exactly the same type of process as มันจะเป็น Parmesan มันจะมีรสชาติจัดมากเลยนะคะใช้นิดเดียว That's why I can do this technique of just shaving it. แล้วมันจะเป็นเนื้อมันจะไม่เนียนนะคะ Parmesan นี่มันจะเนื้อเขาจะใช้คล้ายๆกับอะไรอ่ะเป็นชั้นๆเนาะแกะออกมาแล้วก็จะแตกเป็นก้อนๆ Parmesan มันจะเป็นชีสแข็งซึ่งนิยมมากในอิตาลี Alright, so we've got the original sides of this where it was exposed. Done. Just a little bit more there. So it doesn't go very deep. It goes just a few millimeters deep for that. So, shall we trim the side too as well? Maybe. Let's see. I think we leave the original. Maybe we take this top off and leave the side, then we can. No, I think we leave this and this. You can cut that and then use so at least this one and this one original. Then you can cut it out because you're going to cut this one. I'm going to cut here. Yeah, so just leave that. Yeah. แข็งมากเลย We're going to make some pasta today, so we wanted a piece of this. เราจะทำพาสต้าวันนี้นะคะเราก็จะใช้ชีสอันนี้ค่ะปกติพาสต้าเราไม่ค่อยจะใช้ชีสพวกนี้ทำเพราะมันแพงอะชีสพวกนี้หายาก Normally what kind of cheese that you make with the pasta usually don't use this good cheese. Us here where we are, because we don't get a lot of cheese variety, this is quite unusual to get this cheese for us, which we got from our supplier of meats and special produce restaurants. We often use a type of cheddar, which is common here. But a little bit of the flavor of the other. So that blok นะคะสวยมากเลยขอดูหน่อยหอมมากเลย I think it's even tastes a little better than when we left it actually. And cheese is like that. It matures in flavor and complexity. Matures in flavor and complexity. เดี๋ยวจะทำจะเชดจะทำจะเชดทำเป็นครีมชีสทานกับพาสต้า and then we're going to keep this one original like that. Let's put that in the fridge. Give a new bag for it. Is that enough for the pasta today? เดี๋ยวตัวเองก็จะgrind นะคะขูดมันเพื่อจะทำเป็นพาสต้าซอสแล้วเราก็จะดูFettuccine Alfredo here in the next clip. So this is what we're doing coming home and having an adventure finding what's still in the fridge. So we're going to make a Granada fettuccine. So there we are. Yeah, after all this the experiment of left that cheese for 5 months นะคะหลังจากที่เราสิ่งไปเสียดายจังเลยเนี่ยไม่เป็นไรทิ้งไป You probably could do something with this. It's not to say you can't eat that actually, but a lot of cheeses do eat the mold on there, but I think to be safe we won't. ค่ะ so คลิปนี้เราก็จะพอแค่นี้ขอบคุณ thanks so much chef today and then we are going to see next clip of what are we going to do with cheese. Thanks for watching.